Tsam no tshaib plab lawm sib tw ci nqaij noj xwb nawb. Yog tias koj tsis paub zoo ces muab tso ntawm koj kuv mam los saj. Heev coob tiag tiag, tsam no lawv nrov qhov cub nkaus xwb, txoj sia nyob qhov cub li tsam no na. Leej twg nyob tsev ces tuaj peb noj nqaij na, nqaij li nqaij xwb hnub no. Pom mas ntxim nkaus siav tab sis noj sab hauv tsis siav. Coob kawg nkaus. Noj tshoob na, leej twg nyob ze ces tuaj peb noj. Hluas nkauj kuj muaj nyob puag tom no, poj nrauj poj ntsuam zom pawg tib lug xwb. Tej tus haj tseem kom thaum no mus nrog nqa lauj kaub tib si thiab. Nqa lauj kaub loj ib chim los muab lauj kaub me yuav nqa pob. Tsis kam nrog lawv nqa lauj kaub loj ib chim lawv pub lauj kaub me koj nphav. Sawv nqaij tso. Npaub dub das li no xwb ntag. Xom, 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 yeah. Xom, xom, tub đây. ກຳລັງປະສົມປະສານ ເຄືອນ້ຳປົກນ້ຳປາ ມີໝົດເລີຍ. Tam no tshaib plab sib txeeb nqaij noj xwb. Ib hnub no tsis tau noj su li, tshaib plab sib txeeb nqaij noj xwb. Txeeb plab noj lawm. Noj, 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 noj. Noj tiag, noj tiag. Lub liaj tas los sis muaj lawm. Nab phiaj ne. Cov sib sib tuab ntws tuab ntws, tuab ntws tuab ntws no xwb. Txog caij tuab ntws ces tuab ntws xwb. No khaws sab puas qab yog? Tsis hais li yog. Cia li los siav koj ces noj. Qab no los tua kees xwb thiab. Qab no tus tub cas tua kees heev luaj li. Qab no tus tub cas plab hau ntev luaj thiab. Pab nram no, ob tug tom no tua kees plaws thiab pab no. Tag kis ntshe tau nyiaj ntau peb coj mus taj laj. Tua kees mas luag ntxhi cov no. Hnub yuav tau mus sib xeem tua ke na. Kuv live xov nyob hauv no tas ne, hnub nej ntsej muag tawm tas, nyob puag tom YouTube tas ne. Hmoob Roob Qeeb, Hmoob Roob Qeeb, koj nkag mus saib Hmoob Roob Qeeb es pom, pom cov plab hauv ntev. Thaum no peb tus hauv nab loj tshaj plaws nyob peb zos no. Koj sau Hmoob Roob Qeeb no ces pom. Tuam rau mov noj. Neeg coob kawg nkaus. Nqaij no ces pawg lug. Neb sim nqa seb puas khov na. Neb sim saib puas khov tso. Sab saj li. Neb ntsis plej no ces nyuaj. Tsaws luaj kaub nqa. Xav na, xav na. Noj tsis tau lawm, qhov no tseem nyoo heev. Qhov nyoo no, qhov nyoo no tsis npaum qhov noj cov nyoo ib yam. Qab tiag tiag. Tsis muab hlais kom me no. Nkaus ib tug poj mab ci, muab nqa tso hauv no cia peb ci. Lawv ib txhia xis li koj na. Nqaij nyoos na, lab xwm na niag. Cov no lab xwm na, nqaij tsov na. Nqaij tsov ntxuag cawv. Nqaij tsov. Nej pov hwm no. Yus ci ces ib chim ces yus saib mas. Kis no, kis no, dib kawg kis. Puas tab nkaus lawv twb los noog qhov no mus ua hauj lwm suab. Npawg Nkaub ne tsis yog coj, lub siab no tsis coj mus ua hauj lwm hauv los? Nqaij xwb los? Lawv tseg rau lawv ua hauj lwm no puas tab hnov tham na. Koj tuaj lig dhau pab tsis tau, yog nqaij ci tab tom qhuav tag nrho no. Pab lawm, pab heev nyaav no, pab lais mas kom dib lais. Cov no ntsis Looj Swm. Kov mas haij, yos mas haij. Hauv cawv ntxuag, nqaij nyoos. Qab tiag tiag. Coob tiag tiag. Cov no yog ntsis Looj Swm na. Cov muaj ib peb noj pem Ais Nuav los Ais Nuav cia li los ua ntawd cov no ntag. Cov muaj peb noj pem. Cov no Looj Swm na. Yos mas haij hauv. ใจบ่กล้า มันต้องจับอันนี้นะ Koj muab diam hnab muab vom lauj. Liab noj txiv nuj xwm, tib neeg tsis noj txiv, tib neeg noj nplooj. Neb puas sab thiab? Ob tug no, ob tug khwv tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no, tab sis ho tsis tau noj li thiab. Lawv kuj yug tej npua rog li rog, tej no tau noj tshoob xwb na. Ob tug nkawd, leej twg muaj tshoob noj ua siab deb, hu tau coj mus noj tshoob na. Kuj tsis kim. Ib tug nyob rau thaj tsam ib vam tawm ob vam xwb na. Tam sim no npua yeej kim lawm, ib lus nyob 50 phav, 55 phav tej ntawd. Coob tiag tiag. Puj pem toj siab. Rau tej roob hav tim tej no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov nej sawv daws pom no. Thov no thov hauv nab loj, koj nyob hauv YouTube kiag. Xyaum lawm. Tau mawj, mi los klai tau mawj. Los pawg kab. Mab me nyuam nplog. Nplog los. Qab me nyuam yog pem no sib lom zem tshaj plaws. Phauj los niag ntxhais, ob niag vauv.